Lea. Apa, Dilan? Cita-cita aku, eh? Cita-cita aku nak jadi. Bukan, aku kau tu lancip nian, sakit pundak aku. Daripada kau boyok lancip. Jingok nah, Hansaplast galo. 11 Januari bertemu, menjalani kisah cinta ini. Cak lirik lagu, eh. Lea. Apa, Dilan? Cita-cita aku, eh? Cita-cita aku nak jadi. Bukan, aku kau tu lancip nian, sakit pundak aku. Daripada kau boyok lancip. Jingok nah, Hansaplast galo. Lagi dak? Lagi. Nah. Kuto sekarang musim durian, eh? Iyo, ini aku bawa. Mano kau ni, pacak dak bawa motor? Kau pulo mak duren. Kau tu lolo lagi makan duren, nah, beli di Kuto. Customer. Dilan, aku boleh dak ngelarang kau dak usah ikut serang-serangan? Senakal-nakalnyo budak serangan, aku dak pernah pecah pala. Dilan. No, Milea. Tiga, meninggal kau betul. Tiga. Kebut dari kapal. Satu, dua, action. Lagi? Belum. Aku dulu ngomong biar kau ada. Dah. Action. Milea. Kamera. Action. Milea. Apa, Dilan? Cita-cita aku, eh? Bukan, kamu kau tu lancip nian, sakit. Aku belum ngomong. Cita-cita aku nak jadi je lah. Lagi dulu, lagi dulu, lagi dulu. Iya, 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 iya. Daripada kau, Andi Plasan galo, eh, salah. Berkolan. Tiga. Daripada kau, boyok lancip. Hansi Plasan galo, kau jingok nah. Hansi Plus. Siap. Satu, dua, tiga, action. Dilan, aku boleh dak ngelarang kau dak usah ikut serang-serangan? Oh, jangan. Oh shit, motherfucker, man. Aku geter nih, cuk. Bagus tak? Dalam air. Satu, dua, tiga. Dilan. Agak, cuk, pelan-pelan, cuk. And action. Hah? Summer. Oke, siap. Recorder siap. Siap. Action. Ganc. Lamo galak. Kau jangan lucu dong. Siap memang. Siap, recorder. Oke, siap. Satu, dua, tiga. Action. Dak terangkat dia. Oke, siap. Siap. Action. Dah, Dip.